Ils vendent les coquillages de bord de mer, comme ils ont vendu l'eau, prêts à troquer leur mer, ces salauds. Ils vendent le sable fin, les algues, et ils conviennent pour s'enrichir de breveter les couleurs et l'oxygène. Ils vendent aux plus offrants, mais n'offrent rien, jamais de cadeau, sauf pour un abonnement de bienvenue à tous leurs idéaux. Ils vendent les hymens de jeunes vierges sur la planète et les mains ouvrières de jeunes enfants analphabètes. Ils vendent tous les combats d'hier, les acquis des grands-pères. Ils vendent ce qu'ils rejettent, tous leurs déchets nucléaires. Ils vendent des dictatures et de l'or noir dans les assiettes, des mètres cubes d'air pur. Ils ont décidé que ça s'achète. Ils vendent même le sacré, le visage des guerriers, les slogans des révolutions en période de promo. Ils vendent les symphonies aux opérateurs de mobiles, aux pays du tiers-monde. Ils vendent leurs vieilles automobiles. Ils vendent tous les progrès passés et leurs vieilles maladies. Ne dévoilent jamais les secrets de leur belle pharmacie. Ils vendent la solidarité, les pièces jaunes des grands-mères. Préfèrent la charité, ont inventé l'humanitaire. Ils vendent coûte que coûte tout ce qui leur coûte et même l'écoute. Vendent tous les engagements, même les mots, leur langagement. Ils vendent à coup de publicité des espoirs sans lendemain au public des cités à qui ils ont lié les mains. Ils vendent la peau de l'homme bien avant de l'avoir tué. L'ours, le loup et l'orme sont des espèces du temps passé. Ils vendent des marées noires et sacrifient les littoraux. Dans l'arène des gueulards, ils vendent l'agonie des taureaux. Ils vendent de vieilles constitutions aussi malades que leur système. Ils condamnent la contestation dans les tribunaux qu'ils enchaînent. Ils vendent depuis toujours le travail des travailleurs. On vend du mot vieux jour et des mots noirs comme dernière demeure. Sont toujours une bonne clientèle. Ils ont vendu la signification du mot public. Celui qui s'oppose aux lois de l'argent est archaïque. Ils vendent aux oreilles innocentes que des chansons sans âme. Pourvu qu'elles soient divertissantes, ils endorment le quidam. Ils vendent au grattage, au tirage, à la française des bœufs. On se gratte, ils nous tirent, jamais d'affaires, c'est pas du jeu. Ils vendent aux yeux bleus des mineurs, des poussières sans charbon. Ils percent au fond des cœurs une existence sans fond. Ils vendent aux sans-papiers des grillages, sans les griots. Les marchands barbelés déménagent tous les idéaux. Ils vendent le devenir des grands primates en liberté. Les forêts séculaires, y a plus d'endroit où se cacher. Ils vendent des armes à des kutchats fanatisés. Ils vendent des larmes à des orphelins entiers. Ils vendent aux élites corrompues le pouvoir d'informer. Des bouquets satellites remplis d'épines empoisonnées. Ils vendent l'esprit critique à quelques philosophes mondains. Les chiens de garde de la pensée unique à bois pour rien. Ils vendent des étiquettes cousues à même la peau des gens. Leurs marques sont des tatouages que l'on refuse aux indigents. Ils vendent à nos consciences un nouveau vocabulaire. Ne disent plus indigène, mais parlent de main-d'œuvre moins chère. Ils vendent des rallyes arrogants, font le pari du Dakar. À chaque édition, des enfants écrasés par un char. Ils vendent leurs sommets capitaux en face des bidonvilles. Transforment une capitale le temps d'un enjeu olympique. Ils vendent des cris, soldons, cédons. Qu'importe les périodes, ils ont même vendu les saisons. On a vendu les organismes, les cellules et les planctons. Ils ont même vendu les saisons. Vendu les saisons. Ils vendent tout. Ils vendent tout.
Thank you.